Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Ndizi TV Kirebuya omwanchu muliria Ondizi TV ne mambiende ngiyali tukoleti kirimo kitariki ni sano na isato omutyenyo kano mwaka bukirubere ne merongo ebere nanye ande onsi asi ototengerete imejo moroberio bwensa kaninde no kugenda buna kwabere gokoboka bya nabo igonkunya kuyali niyole bene asenjera yogo chaka lichuko ligene aseigo boka so ime yomoroberio bwensa kya inyoranga aigana otoko batokorosa lichukoli yao twabatogo chakia asenjera ya bene asentunde nsangani bunabo tambe nikotoko molekera aya berega koreka ase amatuko amaega anemono buna erere tuko Jumatatu na mange aberega koreka rutukoli Jumamosi Jumapili na boigo obotuko boko rero aseigo boka so ime omorobere tubeto kumanya boigo ntunda akabere bunabo tambe igotobasoa ensemo area ya magazeti asenseme ya magazeti igotokoba tokuliringa naraliaya aire obolito asenseme yo nabo gentunda batatu bunabo tambe nigotokosoa asenseme area ya siasa kere Jumatatu inyoranga nigotokosanga nomogenito igoro ya mangana arengete siasa letera nenkoro kwa job maangi Nigeria nengoro kwa Frida Kerubo mwanchu mulielya bwa Kirebuya mambingi na ndenya saa twancheire twaberito kwikirana ase studio elego sangana ya somurobele ubwensa kia bono mambia mashabiki itonsipi korase county ya Kisii county ya Nyamira andonsi asumugotobwatia korwa so ime yomurobele bwensa kia turababere batatu elindo baganeli litukeliga ligi yani metena manga abereka bakorekana korwa se weekend ya lingentambe oikira mambia bono nyiga kwiterete bono mambia ndochikobateranere job erinde tane kinga kwa bere goko yanyora ase obwekirano igo mwanchi muri yeso asensemelia Facebook Ndizi TV News Digital nabega sensemelia YouTube gwetera Ndizi TV News asensemoye website gwetera www.ndizitv.net sanga na into gwetera sensemeye mitandao nabega se namba yesimi gwetera 0792192834 elindo tumanyenga yokobwatia omorobeli korupini location ya gobono mambia elinde twamanyanga ngaitoko kubwatilia korwa iga mashabiki ya itonsi pikora sensemeria team diaspora Dolphin Mora wasili mkuu so ama iga somorobeli wensa kia bono mambia elinde tobe egenteke mo. Good morning Job. Good morning Frida. Kiwakire. Ebokete bya. Nae orante binga na kiwokete korwa asensemo yao. Nsemo yane bokete se. Eyere byake gima. Rende buna botambe taraso asamangana mange. Tetra chaka na Nyasaye litangani. Tetra chana chingoro jeta. Tetra chana chingoro. Rende abaga ko ne kinga ebirengere libyeito. Namangana atoko batoko ane mambia lero Frida. Abe namangana yoko moto ge Frida. Kabisa. Yes. Toire wana. Aseli tukolia turachi ko soma korwa sikebun egetabu kya Yeremia ekefungo ge 15 na kabere tuchiko soma isano Yeremia 17 verse 5 yotabanga ayanaro omonene agoteba oragereribwe umuntu ondebwensi ogosemeria mwanyabantu na kwegena chinguru cha mwanyabantu oyu ogonchoka ase nkoro yae onchiganche omonene mwanchu mulili Ondizi TV kebungo ikinga watotabinga oragereriwe muntu ndebwensi ogosemeria mwanyabantu aseki mwanyabantu no muntu ogonchoka ngakiende yonsi mwanyabantu nabagotabinga ngukurirande gali kokorerande kintu gete no matinga chira chide mwanyabantu ako bagakuru kurende obagagonchoka aseigo muntu bikorabe gogosemeria Nyasaye bikukugina kwa wonsi ase omonene Nyasaye yonere bieka orabe gakwane kinga kende yonsi
karure ira ereta koba gagonchiruria Frida yes kuna pose ne wiri chikolia rero yabasemerie nyasaye batigo semeri mwanya bantu abagonchuka Frida kabisa yes mwanya bantu no oli rero nabakorie ira mambia onchuka gote inche boringa teba igo gosemera koita semambia yabona ikabona toka batogosige tokora sike bungo tubonete tomosemeri nyasaye igikiagera nga mwanya bantu kero montako akwegena chinguru chirichia mwanya bantu tako gokonya igo kiora bego gosemeria nyasaye no beko gokonyeka yes Frida wiya kegima ani matinga na mangi abere weekend kule zara so asense miwe kotoraligiringa buna rero matikere irizikore Jumatatu abantu nabange bakogende mirimo abange bari bacagete rusa ya bose nara misi nintoba maetera kinene ndoiko batura marieta asenge njoko ne kinga ndoriko ba saliria asmoko nyoro bosigwa ino Frida nabere kurende Jumatatu rero ni maitenga abantu abange kwira na bari mirimo Frida kurende chimbo njiro konyora asemirimo chitari ya Frida kabisa nchiko tebanga ni wendrete abantu batwara maskani asemirimo bose bakore mirimo abantu mbaro konyora Frida mole asemirimo lakini kurende amangana ali bako bagwatora tali mangana maskani kabisa tali amangana iyo kwene kinga atabuati boso ku Frida tema dose kwarera abantu bunaba ekero asibwara korire mirimo twara beto korera mangana bunayo nande bikora bunebyo ntoliko biganike gima asogo kore mirimo amaskani nabwene tatale twara maskani twatanga umete inchiro gukwana nerera gero igwa maskani inchiro leboy nerera gero igwa maskani igonye gokwenda gwanya kuruta mangana style giteiga bantu mbagusika yes Frida no bwendrete umuntu nabwendeta amanyenga no mukoli oli emirimo akora nere mirimo onye nabiranyareka ne Frida muka abandi Frida lakini kwanyoranga igore asi ense muyemeremo umusacho uyo cyakiri kuruta mangana hako abwate kirenga gete Frida atara manyanga ayiga nemeremo muri Frida okay onyoranga ibindi byagera umuntu no musubati uri rase meremeri obere tatabwati busibore bakogole meremo yayo usase muntu wegenya muriro nga obere uncomfortable Frida yes igo nebo ndatabantu bane kinga ngotwara baramaskani na mangana mbara Frida konyoranga no nyatali esigasyo na sigari me Frida conduct eko rama abantu maka kwa yunga yoko bisomo tukoje Frida ono wazinga bakakoranga bamwe nabaza kugwata matubashye kama iso Frida asigo ikone wende te Frida abantu hande bonse se bakore mirimo ane kinga marita amangana ari batumikana ya maskana ikiro umuntu uwanchiranete namangana yo abantu okay igo no gosemye gwita semambia rero ngana wanya naso gutaraga ari umete lingana ndirira kwano yakwaringe no mwana ugo osinyunganga yoko mubisa gochi ugo tamake gime kiagera ngari go chiri abariri tokegima wasinyungo no monto maneno bakagwatuka lingana bunerio igo ne bonete nga twarinda chimeme cheito ekerto gwatuke ebintu binde ama especially ekerto in public kwarinda no nekera gari conduct kerole gari magari enterebe kerole gari magari abirie keromole gari mogwaka chi story chaino amangana nari mutabwendereti gwatuka amangana atabwati chinsoni togote bangasike usiana amangana atabwati chinsoni igore ndando nse sogotara ekerende genskirge kurasumu nugo rendango Frida bunenga kemo nali nete epigipi yo monto yo ono tuli nete nere tata kumanya nje ningo akachakonga mime ganeta yo Frida Frida mangana watu karama gundo Frida tabu adizoni ono tenga gaki ngoi kabano senkoleki yani ebintu bindo kunyoranga itali byo ko Frida igo buna tuene kiringa tika bantu batwara maskani andonse asibali ndo tuene kinga nonyanga ekerole ase nsemende yonsi tuene kinga abantu gutwara bari kinga kishinyororo kobera naye ikiagera tarikiro umuntu akogokera Frida ebintu ebi abantu bakwana abantu mbaro konyoranga batayiko gokera ebintu ebi igo ne bwendrete abantu bakwene kinga
babere bagotwara amaskani yandonse asibali na kwene kinga ngotwara bale amaskani gochia ase ondo bwensi olio banja kanaine abakolende Frida naende nsemo yendo konyoranga ase mirimo tiana kubule nebwenderete umuntu akole mirimo obisiyemo ose asakora numonje ninyarikane Frida nabeko nyarikana nabeko nyarikana nakore kebuli Frida bi abandi nabeko kolekana ego tegemea nga kimukoira na kurunyomba agali na kimoigwana inayi no mwanchugo oniranyarikana nga mwagose na kurunga naende mucho mumera no muntu oyo obisiemo tataringo konyara taringi minute nge department he mu department obisiemo Frida ninyarika aseye ekole ikigero konyara kurunga mwaburugana asengenjo umusacho yo ibintu mbira ataikera ni unakwaganiti mwasira naende gas mubute na rally tukeli muto ikorosa Frida nabokorosa lakini rendo mete gas de gas naboga yaki nabenga bano buna limure nyumba gari muhetanire lakini goika morari gitande kemo kero muntu akore ibintu biyaye nabenga na era sense moye gas aro egasi goike kore kanto gocha kibana tingo tiga gas akobanga nturi gokwanera no muga kone gusino munginone ekyagera nga egasi nere kubaragire igo no mukombinga ngaki bantu mbamanya nga mwetanite kero muntu akora ibintu byaye yes Frida omate abuna umuntu naroyo mumuraryo ebanyorete gasi baganje na bari gasi kurende ekero banjana ekanyarikana nga konyora mbara nyuma ige baswete gasi obwanje ne bwabuga chakira asigasi ekero obwanje ne bwa chakira asigasi Frida ekanyarikana nga banjanire ajeko bacha kuikira nambu lakini kolende engane yigaikira umudosi obo bose umu manager obo mu manager obo akatebanga te kunyarikana amaiga mukoro bwanjani bwino simutu aro bwanjani mega asiga ono emugwata manganabira oyo moi nasoke use mwenzi mogenda lakini omaethe kero kurigereria as long as a contract yani trigo tebe nga bantu mbanja na sigasi nimbwato bosibore bo gwanja muntu nde bwense na as long as gas trigo sarika obokongunga ibole Frida ne bi mati ya chake igita se bono baraka ne denga bacha kirkobera amu babira amu mono kiki ma Frida makabono abantu kiro muntu gakonya kuba kwana kwa kiro muntu nya kombe anta abancha ni mono Frida one ga ikiranga babire bago babikira se bono denga oyo moino ikasoke oyo matikare Frida nakingane to kobuli muri to ndizi TV ai no anje gutigemeremo asengenjo yo mwanjiro ana vera aba kongurende lakini korende inche tingo tigaro ya enero ratiga ndo bado wajene weta ebirengo mbiro gochikwa beka sense mende watebanga okorigereria nkireki kinyenjo because tingo cha kubutora bwanchani obo mbeke sanindi tingo cha kubutora bwanchani obo ngakade nyumba tingo cha kubutora bwanchani obo ngakade chi bills chiane onyango korege maybe getari egekira no asega askia letro bokongo gokwera nga nonye no mutenelyo yiga asega asti tako babali mai mukerera otenganchi tindeti igo bintu mbirororo babere bagokora maybe byabere bigu affect igasi igo onye yeikeira bulinde ayo matako genda kolende Frida nabuto kuboli liko cha sabere twandizi tivinga ai no anchi kutigemeremo asengenjo yo mwancho sengenjo gorochinga matali talinga neyo okunyoranga ebinte binge byachire bose no mwancho obo twarira bokongo so warire no anchi kutige gasi asengenjo chikumurenda no anchi kutige gasi asengenjo rochinga usengana nero tete ku mada waswati mbaro bagoika batanga igasi tali engenjo Frida enkaya nene engenjo umusubati tigemere mote bango mugaka gendra ni meremo chitigande ndabana baka abana bayikire myaka ndochinga bagwetenene bonzi bachire skuru imanya ko gendra demere mu Frida
Hao, chetanya kwa iwe kirende kore nenjobo kwani. Ni abaya basubati abutingio. Aziko no machubele Ondezi TV na wakanda tukwato terasa mtandao to Facebook Ondezi TV News Digital Sense Media YouTube Ondezi TV News na waketera anse mtandao to www.ondezitv.net na waketera namba ya SMS ya 07 9219234 pini location ya gobono mambia sogende takobati umurubiri wensake korwa na boigo oture babere batatu obaganiriri tukoligia gwetera ase umurubiri yiga. Yes, Frida, weekend nigo yabe entambe kigima. Weekend nigo yaba entambe kigima. Asa mangana mange abetega koreka ime yense ya Kenya. Anene mono ase orogongo ruagusi. Nigo ejumamosi yaeta. Kwanza litukule ijuma. Toranga nigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati. Abaga wikirana ime yegetikeri kieme yega asenchera ya bene. Imedo senkoro je clip kelia so mugavana we county ya Kisii abaga kurundiwa n'umusubati. Mugavana we county ya Kisii ari kurundiwa n'umusubati umwana boda boda. Nyana denga abasubati nigo banda twetuma ase enchera ya bene akabaga wikirana ime yense media. Engana yabete egeko egeti abantu abange ba committee kegimanga abasubati rero mbakari gwetuma Frida. Naende engakiye nigo ale kusanga n'abana boda boda kurwase chinsemo lakini kumugamba no county ya Kisii abagakumira abana boda boda kurwase chinsemo ime county ya Kisii ase abete batebanga nachi kagendera kubasira nabo kone kinga obairika kubakinia kurwase kerengeke mugutia ase kindi gatimiro berio abegete ase ukinia abana boda boda ase boyiko abeteka komomochia omuhimsio yo mukuru ase county ya Nyamira uyo akotebanga niga abirika gosegeta chisegi asense meyo kubanya abantu bamenyete ase oberirwa keroka komenya ase omorembe niga bagakumira abana boda boda kurwa sinze mochirie chebubasi onchari amona Kisii municipal ase abetata banga nachikone kinga obikiremero biri emekirano ase opposite mtora rango na rea abagakoba kurwa ase ense media yege ikemeyega ya Busi Stadium. Nomuyega obwate omosasoko omonene engaki omugavana anyora omurundia obene uyore omusubati we myaka 53 asegali atanalitibo tambe asegeka bono engaki akora omuyega asegeti Kiagutse Stadium amona abana boda boda kurwa ebunge ya Bonchari ilye yabo basi amone ya Kisii Municipal aseganga yayo kubagania koigora chisako ase ebirengo byechiward ilyoba chigokonyeka amatuko abusyo Sanchoro Ibange Esako Tubai. Crime cannot help us at all. Na hiyo ndio tukoza nchi sako chetu. Kubwatekana n'obuchori bw'ekyama gya ODM obwobole bosyo omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati ni gobono esokirye kubolya oburai bw'ekyama ekyo asabolire ababwatani bonsi ba ODM gokyamona ko mwamagoro buna enchera yogotinya oburai bw'ekyama ekyo. Because we are a democratic country. We will be prepared. Yes. Musabe ekeruwa kanondeshe na try nona baya makomu kwa sisi serikali ukimutura. Omugavana ni gobono amuragire ekyara omuliki obotambe ase serikali ya Ruto uyo obeire bosyo asokole ntali ororoche imeyo muchobosongo asatebire buna nigo emerobelyo ebekire yogoita ensemo yabo bwatani bayen na bono nigo agikeire egekole ekyo. Nauliza kama wewe ni PS na umepewa kazi ndugu yangu, fanya kazi ya PS, saidia wananchi wa Kenya. Kisii is part of Kenya. Why should you make sure you have aligned a certain clique of people, a certain killer squad that they must track, kill,
innocent young people in the name that they are goons. Mtu ambaye amepewa kazi ya kusimamia elimu Kenya. Bwana Mungu wewe kika ndio kanisa ndani ya ya mama. Ase chinga kecho nigo arukwana orobebero ra sensemo ya keroka uburu aberero koreta obututukano ubuna nigo bore asensemo ya Nyamira nabande bagoteba nigo bore asensemo ya Kisii ase bono amochirie omo MCA oyo mokorwa county ya Nyamira uyobeire kagosegesa chinsegi ase chiro ya keroka aso mugabana aine kebuna korengana ne koti nigo yabaete amatuko bachikonyora bagukwanira nabuna abagabana bukorwa ase county chibere elinde konyora lichibu. There is an MCA of Nyamira who is inciting wananchi Keroka to fight. We will not accept. And we expect the police to be impartial because the court directed myself and the governor of Nyamira to sit down. We formed that committee which we have agreed for us to have a last resolution. Nyamira n'abantu bantu abantu bakisi n'abantu baito nto wanja nemeko ebikongete bikego byansi korwanya abantu bomye will not accept. Ngoripota ya egetaseni kya Ndizi TV eletariane Mildred Momanye. Wantumurilia Ondizi TV urunorobochi rwabene kurwa ase igetikelia kimeyega kya Gusii Stadium mono astobeto koranga nigo umugabana we county ya Kisii abera kwanira amangana mange mono bunara chigosira abana boda boda Freda timatinga inkira bukwanira igorengane. Aha, asensemo yokoroberia abana boda boda kwenekya nga obonchele wabongo kolekana bole bwikirano nigetambukire ikia kerokoranga umugabana aretire abana boda boda amo kwenekya nga obokoleri bwabo n'obuya bole naboiga sensemo yogosigeta Kisii stobito kwenekya nga omo MCA narukura se county ya Nyamira kali gosigeta Kisii ekitali gento kiya kegimeto kugigikelia ase mambe yabono iga ekyageranga nige kigambiro kyabetegi kurugo chikanga abaraya bababere baba gutwara okoigwana babamanya kumanyanga orobeberu wa keroka ngairole gosinya igotiga bagendere gutwara chinkwana chukoigwana ase okumanya obwene. Yes, Frida avoigo ogosiro kukwaba na boda boda ni maitinga kuchikwene kinga abange babo mbali kuchikwe vekana mangana talia maya bara abanga konyoranga asengenjo maite ekerole ase sector ya boda boda talia matukonsiga bwekene matukonaro konyoranga omuntu akonyora bya amatukonaro omuntu konyoranga tali konyora buna analete konyora botambe asikulinde keroro omuntu ase sako kwenye nabokone kinga chibe sina muchi beka segete banga matukonara atali amaya bakonyanga chibe sina cyo kubasira so kwene kinga babirwa konyorere ngeli yabo ende buri ingana turati ngusanga nalenge nabana boda boda egate bana boda boda batebanga chisako nechingiye chire lakini kulende obo cha batwara bulinga abarayi babo na begenu bale amata abarayi mbara konyoranga bali chisignature chisako yacha akabya kili kulende senge njumuntu ale signature sikonyoranga ebakwanda bose basiri abana bali bande batamaite asigo ne bwendretinga ogwegeno boyiko ose umugabana bwe county Kisii abekemero berivene yokwene kinga chibesechi chikobe kwa sector ya boda boda ngo tumekuchirebya na ngo chikokonya chiri abana boda boda bali babwendeta bakonya Frida nege tambukirikiye kera kwa nikinga abana boda boda ngo gachabali akanibo kabo mbali gutumika gonsi umade chibese kina cyo cyo konyora kira litko ngo chikire cyatwara umucyando nabogo sinyuko gachara kine kera bachakire sako yabo nere buya bagache nibeli yabo egera beke kubakonya samatko abo sinabo igabara bali babere bagochorwa asogotenenere sakeli nere buya mwaba abeyenwa mwabeke bintu byaba obwasi okukegima nalimo kwenekya nga ngogendererere
Yes boy kona mange abata koreka weekend tamanyango Frida. Tiga tubwatikani no roboti oru sensemeri ya Nyamira kwa sekorende abaraikuru asechi county chiri cha Nyamira amoni county ya Kisii babere bakoboliwa koenekia ngankonyara bareri chibu lyo mochando anene sensemeri yogo sangirelia evango ase omochi okeroka aigamagaye litko liabu litko ligorabo keroba bete bakonyoranga obotutukanu bete bakoeneki gwa sensemeri yogo sangirelia evango ase chireria asabanyanyimbo babete bagwikira na sensemeri nabo igokoenekia nga egati yaboncherelia babeire bakobekwa biara muri kito Polycarp Kara na betika gutwariganiria orobotioro ndero mambya imeyomo chokeroka nyanyimba bangi nigo baikira na saja igabune nchira ya moyo koreto botwereru nabo igogo tinyomorembe lero kuri arengeri tukuri chira se omuchuye igaokeroka etwa chire bono mambya tuli no muichara twakumiringa ntu anakororeke abasigari baraiga gwetania abanyabiasara baumisira abanyabiasara bakeroka chinjere chinde kitalindo nabona mambinse yabona iga babwatira omunyabiasara oito bamwemboire n'ekinungu kyabo nakumubekera ndiroba ese sababu yetakaratiki etaiyo top play noyomo bwabonchile Christ Semechiga oyokwerera enchera bagendrete ko banobwoba lero nabo ko tukubwera nanyara batumbetse paka maganda ya masasi ase pavu ya nengwe subeli abo bono okoranga mbwate ni embego cyase asetole mbate bete kango tubwata barenga karakara batubwatire nalyo eranyarikane bakaruna batagetega iga onjili abo igo nigo bagendre ko bakugikire enchira bagendre ko bagochogwa igento korengana mona baro baganiri chibuko rigigwa bunenchira ya moyo gukora omochando yiga elio obonchiri gokoreka ase chinchira chingi ya Frederick Asiagi no munyakero bwa bonchire kurase echire yiga ya Keroka inje nabera matuka amange ne serikali ya Kenya turega iga nanya kororese serikali ko mu kichibunduki echage gochoga abantu ne chinguru naenda mangana yo gochoga abantu ne chinguru esikenya nanya kunyara nase nara basigari wana isano government bakoraki bakobetereria abantu gochoga nyore n'abantu abo bagochoga bona mambi butaraki bona ngai barusi kibesa bagochoga chinseki ne chinguru asibu nebintu binge bigokora byaro pali with violence yetali buya giara kirege ndonge bwata machiko aye abonchili abegabo igo nigo bababwatanirie gati abanasiasa bagende ko bagochongeria anene liorocheriga iyo yagende ko bali kwenekigwa ase omuchujo igase bono baganirie baraya baiga kobeka chitaboti chabensemo na korigari chiburira konyo mwana inchi kwegendereria omwe musiye tembande otwa mwanchete bono nani twa musiye twa rujo n'umuntu mungaini sana wana rati gepime gisasa garu mungaini komobua okomomunyoki pakolimera tutana komarora nyalibo na simba mwa etu chinguru kyogotenenera abana inchi abana kumanye mechando yabo abasigari abaro kurenderagia egereragia manyesa gokoraki esete neine lera abasigari baonchokire na bagochoga na bagweta chibunduki esabanya ime bono tosinyunga ki ichibu kirigenderera magega ya ebo igo ni gobo terwa nyarko bokoni kiwa chinsa chamo baso aso bonchilo bega bwagende ko bogokorekana buyana boigo echogo gokorekana yendo korengana mona bonchilo kurasoro bega rwe county Nyamira bagende ko bagoteba nga kiganiriko tambeigwa elyo kwenekerigwa obotwere ruchinga kibagokora obonchilo bwabo ono litukule na agokire na arorire nga abantu baminto ba Kisii barorire nga mbiyamo na singa cyo kubwatira iki cyaro ndoje yarenze nento ererwere byazara mbigenderete munagirero na expected was ni yo no myambiri ndagiye bwone rakini ndoje bakibeze cyakora nimbwate no namusini ngo kira bwone tigaba kaka bakiabete batano esaidie ne saidie bakuwa na mangana yegoro ya Keroka abanyabiasara banyoro morembe bakorere biasara byabo nduriwe gikuwa bwana no kubwatu tokoreteki imusimba gakietaya utagwanjo chiche otokonye Keroki yere tubora onye nigente tukurwanira bosiabu ototebingi kibwenere tutokore nya tukubatigera tubatigere tunganye guchichuni wodi tubeke no engo che kelisiro gorari echiro tuikaranse tokorere biasara ororo tutige guchandika abangina bachandikire abantu bachandikire abanyabiasara bachandikire bakabangina bebwatira netie bago minchiko minyoka bakiranse abandi twarabu twire nyagitari choke chigomete ngaitugucha baminto simba toko anchoto konye ginko reporter geta senike obonchete kendi Easy TV kurugiga Semechiga cyo muchokeroka inche gonkoro kwa Polycarp Kara
Mwantumurilia Ondizi TV honorable Chirwa bene babaturu kwarigunwa nere polikapa o karakurwa sechinsemo chiria chia keroka anemono asugura banzeria au barenge kwemurunganiria igoro yogo chererwa nabanyanyimbo ensemeyo asibara kwemurunganiria nganigo abanyanyimbo babere bako bagosereria nabo kubwata na gusagana abamwabo engana batebanga tigabara iba bagoswana na gatieri ndo konekinga omorembe nkobore ase ensemelia ya keroka Frida timatinga inkera bukonera igoro ngani kugusana nako endete kweneki gwa ensemelia ya keroka nege kora kyogo ichania kegeranga abonchereria bange kigale somo chilio keroka nigo bategemeto bonchereria bolia kero bagwikirana gali banyora ngane chibura buru chiko eneki gwa mete intukale to karode omonyanyimbo kabogoliti bundu kieto gotama igekero nawe mbarabo bakoranga abanyanyimbo baikiranira se chinsemo chiri nigo bakuobwa andekero goturubani obonchereria bakoenda nyumba batabwati kende kegeranga babwato obwo babonchereria mbuli gokorekana igo ngatiga enchereri gigwe goseli chibuli bali gotoka asoko enekenga omochulio keroka tuli gochikoturbanirwa Korinda Frida engana nkweboli nelinga ntuguna mugavana otebanga tuikaranse tense tukagamba ono timaitinga chinkwane chibabete bago chikwana nakone kinga babira kuli chinjera chikugayana nabo kuligia okwiwana sense mekeroka na ndobo kungaiba kulira Frida ona nturamanya ronki kiri babete bagukwana na ndenga ibabete bakoigwanira inkikeri bancheranete ningikeri batarancherana igonye ndiri ba toete libaga na intu toikirana asali toigwe gose baesoke bene batebe ngana ro tobiri togwancherana ana tutarancherana igo bado mochando norororo Yes, Frida bwigo ningana nde nabigwa se omugano nelinga abamenyi bensemo elia keroka anemono kurwa ase enseme ya kisi wodi ya ichuni maite enseme elia ya keroka nigebwata chiwodi bere baganete chiwodi bere wateri kwa mana ichuni omo MC to tukwa matuka mange nyambega kisesa omo MC bwe wodi ya ichuni na amenyi nkobodi bale ngaya yes inere ngana abamenyi bakunya boli nabo bantoka netikumanyanga ekerengere kia enkere nguru kwirane likulwa sense mende no mugabano county ya Kisi bono mate engane bono ngo njendo chinga nabo nona ba MC abuka ekiagara abantu bako maito mu MC nero gwikira omumenyi oli olense nabo barange na abamenyi mbagwendrete aba MC abuka baikara sense na baro baiwana na Frida abendo chinga nabekone kinga yabere ko kana diribere lira sense melia kaitenga ntoshitobe to kumurigi tomoboli ngakiera akirete igakobwatikana ninganeye osaga nyetenga ikigambiro buna kiabetege kona chalende nabarbo babwatiri chiko yes Frida bwigo na manga bete weekend ye tumanyango kurwa se award elia sensi na ralia yali kero koliga elia se award elia sensi abara ikorwa sense meli ya Kenya kwanza ambabete bagwikira nasinse mecho elinde gosira okwagachwa weka nisomete squeeze ndo chenga barayi berule kwagacha enyomba yomonene akatoro chenga omwaziri wechisemi Ezekiel Machogu na beteka gwikira nasinse meli na boigo omobunge Silvana Sosoro na Jafet Nyakundi na boigo yokabero mugavana wa county ya Kisi James Ongwae na boigo omo women rep wa county ya Kisi kerwale gukwana kora sinsemo chiri ani gomo waziri abetega kubulia abayiboli kwanekyanga abana babo nkwenyorera bali chisemi na boiga sense meli yokabero mugavana wa county ya Kisi James Ongwae ningabetega komochia obokoleri bwe serikali ye county ya Kisi sense moyo mubunge Jafet Nyakundi nigo aenegetinga serikali ya Kenya kwanza negendete gukora emirimo asabeteka gwakira ekuko engana yokoreta obwoyo bwerigorire insekigima na kweneke mna nigo abalimi babire bagosirwa asechinga kitoro chingali igoririe ndagera ligendete koira nanse tengo toigo muri kicho daipa nasanya ningi atwaliganeti kora chinsemejo amasabo nogo sangereria wo kwagacha kanisa ye Adventista ya ondoli meye wodi ya sensi
nigo ikeranwa n'abarai aho gati yabo umuwaziri w'egisemi Ezekiel Machogu umujumbe Javet Nyakundi n'ababwatani aho kurase kiama kya UDM gokwana Machogu nigaboriri abayiboli gusegete semi asogosomya abana ndabangene n'abagashome mwana shomi mwana kumuranje onyungwata asome tuno mwako ngwana mama alia kanganjoika omongene none koruta shikireke nyoreke ntogeko kobeko shikwe omongene tingana nikitari mwana oyo kabere omugabano mukuru we county ya Kisii James Omaribongwae oyo boygo ikiranaso mujigoywe nigamo mukiri omugabana arati asoko butagati yabakori emeremo korwa se county gakikomoko irane county incheno mujumbe gana abane tobwato bururu sana ekiagera umo minister itobwe korenge koruga kitutu cyache note ngorukundemo igabutire tari gas umwana minto kaspondoro korwalia koruga iga kemanko igabutire tari gas umu chief officer umwana ndogoro kwedwini atege korwalie ntanda abwe omubunge bw'orogongure Javet Nyakundi nigabwatuke kulirege tindi ucyasa abantu bali bakoni ubuyo bube gucyasa balemi ase ogoserelie serikali elieta tobaminto omwako weta omotoriro kibese irenga yarenga 220 bone omotoriro ne kibese irenga 100 igoto gende toke irigo idio buyo mpaka 1500 na itora ngore ndagere nyingi. Lakini kuna hawa wakora ambao wameingililia hii maneno ya mbolea. Wanataka kuleta mbolea fake ili waweze kusumbua wakulima wetu. Nataka kuhakikishia ya kwamba hawa wakora sisi kama serikali tutawashika na tuwaweke ndani. Komenta nayo omubunge obumachoge chache Alpha Miruka ikobo igaboriri abanyagitari ekero bare asomugiro banyare gutwara mabebe yogotoria amagima y'abantu. Once we lose life, we can never regain life. Tukipoteza mtu mmoja, hakuna maisha tena. Ukweli mauongo? Lakini pesa inaweza patikana kesho. Let them consider their stand and go back and save the lives of people in hospitals. Nonyana bo gati yaba misiye kurase county ya Kisii nigo baba mochiri omugabana Paul Simbarati ase oborai buaye. Mangana ye budget yonta getego sababa minister we county fanyare wa advice omugabana senge njerani mai tutama itimangane county ne budget anyare gusike budget ye tribune assembly na ndate go spread propaganda ara yaba busi gochimotu ndo aite tikipasa richaino kurumo tienyo rio sito mwakori ntumanyete esengenje yerio gina mangana mange pakabono pasa rinja nakoba otu aretere tuo muronde ogoto monyokimuna wekebengi egento yoga kero abantu bamangasete igoro mwaro chekiarenge TV ndotagete echuverio mopasta ateba ebunwe erinde busi ebe munongwanye tigete mogotigo mundara mipaka serikali tigara mebalo monye ebipio egente kyo koikamuke buaterororo ebajeti mweigwa nero nyotorana nane yairanire ndwanyire nabagambia aba tigeche akorera bagusiega egazi ondita yobuate esegia monere asare tigaibugo ginko reporteria egetaseni kya onambe ya Mokiandizi TV korwa se kanisa yegi Adventista ya Ondoli egutoke meye ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North elitaliane ndipon asanya Mwantumuriria Ondizi TV onorobotura beturu kwadenwa nomusakiti obamangana mayekuru ase chinsemi chichabo Kitutu dipon asanya ase omochango liabo sego sangelia akolikwa abako bali chupangana mayekuru ase abarai ababagikirana anemono asensemelia yabarai bakwa eserekali okoboko kurwa ase kyamakeria kya UDA Frida na mange abagago kwanwa ase ensemelia abagakona kurwa ensemelia ya Sensi Ward Kitutu Chache North Frida ase ntunde ntangani maiga yoko banga ukirira sama tukamangi yobato koranga omugavana omukoro we county ya Kisii James Ongwae gagwe sokibene nabugukwaniranga abokwalirwe county ya Kisii ngero ukwanira igoro chinkwana cyumurayoyo murayoyo arora
kora beri kagukira asama tukamange naende bono beri kagwa tukabene ng'ao bokoreria ase county ya Kisii mboli buya abaraimba bwenete baunchoriri chimbwa chiabo ndometinga nara yaya beri gakorora ase county ya Kisii ochibura buru chiabere chikoba asama tukamaega iga igono kogikiria goki akogikiria baraikora sorgongoro babe bagoncheria chimbwa chiabo morembo ene kigo botambe na boigo obokoreri gosama gendero abega kogendera. Yes, Frida, ina manga betega ukwanira ne mono ntobeto tebanga ensemo yomogetutu serikali ya county ya Kisii. Natara manyabuya omogetutu na igwetinga nale serikali ya Kisii bori. Mbara around embare igwa bosembara ase serikali. Baroche ngani go batigire isiko ekero korora kana ekero koranga ririo mugavana betega koiru bogambi. Abagetutumba beteba gweso kebene kabagoteba nga obere gakubaswanana tata itikora mugetutu ase serikali igo asobora yobo mbara baba ko igwa ngambara ase serikali ngaitenga abanyari bana baigwete ngambara ase serikali. Yeah. Yes. Boigo na manga beta ukwano ase omutsango eria batokoranga boigo aba MC na baromba bete bagwe sokia bakomoche serikali ye county. Barakwana magana mange Frida. Asikolende ndochinga inganeli yo mokonyo mugabana koranga baitabera kiagira ndoche ebakirete bosene kigambero basigete Frida bono ekigambero bwana magana yo mokonyo mugabana by the kigambero nkya rweto gochika nga ekinange beke kotegerera nainde igo ngari bagaliri bado monda natirde ko bo mokonyo bu mugabana igo baganyetenga getinga na maskani tubarwete gochya se kigambero keri okuna chigoko ntobeto kumanyanga nara ibara bagokwana. Yes. We've Frida ntobeto kuigwa amangana amange azabato kunga bugangani elia yobo yobotali oboronge nyabati gutuboka ase ogosangereria kolia ase kanise yo ati asojenga omubunge Jafet Nyakunade anga serikali nerwete kone kinga yani rigo lidianse ase rigo lidie ndageranse ase kolende to koranga nigo abeta banga Jafet Nyakunade tabanga intubono to sabe serikali ko rubutu kiboime ande mono abali bonse babu atama mocho yoko ni ubuyi botari borongo bedu getambokero kimatingira bote abrigana ngagato mete botambo mete kerogo kole gendo oikonyora abantu na baro bagweta kurmaega yago akoranga serikali erengete nga ene kingu mulimi obere gakonyora chinga kishinyororo obere gakonyora obuyo bweligo liense kigima elindabe agabusimike ndagira yage kwama lakini mbaroro batete chibesa chiri cyabwangu bwangu nakyo koranga bagokorera ibintu bunni biga elinde baene kyanga chibesa chiri babere bagochinyora nende kerokorero mete nga torabere matuka mange tutaraigwe serikali kyagoteba nga ngoreteri ndagira kuro chinse chiri chisiko igo meta baunchire bali bakaretri chindagira mbaumiete ensemende ekegera nga endagira ba chikaunti chabere chigosoke neisaine besa kuri erenga ligorire bituma lyabere likogwa igo mete tali bonse bakogokigwa negento eserikali egokora igo goikabali gichinjera achuko irene serikali magegara kinende buna batambe bagatanga serikali iko na mkono mrefu ni metenga goikababe bakonyara chikatelsi chimbaroro babere bakugura uboyo ubu babo gacha by the way baonelia abalimi ligorire igoro kegima igo abo bonse ngagetenga obo tukibogo kolekana mbabe bagotokikana na mamocha Oyoranga freedom onto obere akoro boyo boli arakumanya kubeka iduka yaye na tomo aba Kenya likali gochukokora oboyo boli ibere ne meronge ani chiri bubere nechimisano aba ntabange ni kupata omugondo ne koromoke ndako gande duka ya mwamo chomba muinali kusima muchumbe muinali Frida ampimere omotoliro actually kwanyaranga omuntu agorete oboyo boli chiri bubere nechimisano lakini gakobwoni akoni chiribunye gose chiribunye nechimisano igaro seti faidire ntambe igwa serikali bwana te korobo tukibwe me Frida ekone kinga twabere tuko manyanga mbara byaba
ekyagera engane go chawikira ni gwambaka se chiduka chiri chikuka cha obuyo nembusuro manyanga aba nabantu babwate chinguru freedom batukulina aba nabantu babwate chinguru ekyagera freedom ko chako korosi ubuyo buro bonge egegesa kukenga bunekeri ukemenga n'umuntu bwate chibesa freedom ora asombere ne chitrake no maite freedom kombo egali elitaligente kere cheche by the way aligo ikobeke nibo yagorora nibo ikobeke nibe nyingi kunyoranga no kombo egali eliko Mombasa baka busiga iga nawe rabe chibesa gweta no chiri bwa misini go chigo iko na konyoranga omuntu gwatendo kitari montari moremi orense tari mondore bibi tukimbuana kwa Frida nikona kinga abakigiro bonsi bwe bale tambaga we ngane ndinabo ingwa yo kwano ali nigoro yechisemi mwaziri bwe chisemi Ezekiel Machogote banga onyendiri abayiboli bongwae batamosometi tango ntwacha onyendiri abayiboli ba job batamosometi tango ngogoto kwanera ko rwensa kibono mami iko tusigita umuyiboli abayiboli batotengerete imambia yabona neribu yabasomi abana babo maite ninyorete omwanchoyo mo oyole ikaru mwalimu n'umusacha ikaru munegitari bono agatebanga bono bale kumusana nanga umusubata gatenga ngachibesa ka kingende nkwane abayibuli bali so denga gwatire sei no mono gwatire sei no mono umusubata ko bolinga ndi abayibuli bane batanso meti Frida ngwa ngumerete tango anyarete tango anyarete ki mesete iga o gatanga bona ikagoro munagitari gutega tereshara che kunyo momonto debwense ukali yo mondo neroso meta kabisa igo Frida nere bijya boigo abayibuli beri bali abene boiga abana babo ko basegeta asichisemi kibali rusa kero kurigerero maetekero gosomya omwana ogo a long term investment ekero koranga lirugwa chire litaya matuka ali abosyo nalibono mwana ogo chibesa chiangire gosoa anero gukulinda chinga kicho igonere bijya abayibuli mwai mukige tambukero mwai invest ya sabana baino by the way gentora abe go invest na ndike gokonye ni chisemi asabana bawo yes Frida naboigo abana kiba beire bagusiro naboiguli babo inyora asoruete nere bijano ene kanisa eri yawo kwira nali moiga ndibwate gusanga ndikondo gonsi kwa basira Frida ekero mwana ubwete kinyora ali atade go changira Frida kwira niyo koboko nere nchira ya bene urabe no gusisini wa Frida asenchira yokone kingango sirore abamino kunyora aseruete Frida abana bonsi asemuligali asechitaone erusabune yeiga ingira chinga kicheno cyabene tarira abayiboli kwara akero moyiboli ogo na esimi kwara igwanga nabugete omaite tonyora ngembure ye ya muimugeti kamoira igwas andonsi asore kwara mutumero na ekende na nere kako chikuboka mambiriri yako maite gento ngiri kyebuno korale message ya mpese kimambi kwara mutumero na myambiri kwa matenga baba naye kanya kugora gasukali yabo onyakonywerero ngori bwanya bokira buyayigo abana bonse asimole bali mole mache ngumbu bali mole county chiri chinde nonye korase county ya Kisii onye gokuboka mambi kwagende gasi muri komberana no moiboli ogo kwara ikakwara mwakire siminga mama kwabokira yes Frida wigani ndo chinga na bange bande tutubwatia ase emambia yabono witira ase mitandao ya ito au emambia yabono ase go abuna teko wate mwanchu mulundizi TV tumanye ngayega ogenda tutubwatia kurwa ndo che Victor Omondo miyenda tabanga kurwa amaturi akotayabanga kurwa amaturi rini transformer orenge oberi akabatebinga basoime muro beri bwensa kindo chembarikyo hospital Osimo from Kabianga Convention. I'm following you live. Dotinga Samuel Ntabo kurwa ekerubu matundra cultural following in Doche James Omanga onchoka
niko ndani hadi tamati. Timetensia membara bia bagenda tubwatia. Robert Onyancha kurwa Bonyata cha Nyamiobo Catholic na wife Lilian Kimto present. Eric Osoro following from Keumburi Taro niko ndani. Kerondo Chenga Mwalimu Edward Sagatabanga tuko ndani hapa ndio nyumbani mbiamana sana. Dickson Mosagatabanga watching live from diaspora niko ndani kabisa. Jared Orure Matureti agatabanga kurwanya Chichi Secondary School watching live. Dolphin Morago tanga good morning Job and Frida, happy new week to my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind. I'm getting you loud and clear from diaspora. Tuko ndani, be blessed abundantly. Rose Kanyaga watching live from KSA ndo chenga Robert Onyancha kurwa Bonyata cha Nyamiobo Catholic na wife Lilian present. Eric Osoro kuru Kiumbu Richaro niko ndani. Josephat Omwege password good morning from Thika Massive Ritunda Green pamoja kutoka Karen Moseti Innocent Kabande Sokoro pamoja from Kenya Nyamira County ndo chenga Dickson Moseko diaspora niko ndani. Jared Orure Matureti Omwegoba na mi watching James Omanga Onchoka Joshua Umbuya Tirimba from Nairobi Ruben Center niko ndani na my beloved wife Karubo and my beloved son Carlton Tirimba. Mike Tango Zulu atabanga kurwa Kangudo Road Koma Hill Shrine imeyo mpango no murugione. Catherine Mwendwa Kiume atabanga Jared Oyunge na boigo Erickson Mosigisi Sirali Boda waingie mpangoni. Kerondo chenga Rose Kayaga watching live from KC. Tom Mosomi kurwa Bumabacho Nyaigwa Nyamira bwakire wiyatu Dad Mosomi Omora Mama Agnes Mokeira. Kerondo chenga MC Sairo akatanga kama kawaida pamoja from Amasago Parish niko ndani. Kerondo chenga Dominic Nyabuto Korense Meria Keumbu akondani. Joshua Tirimba from Nairobi Ruben Center tuned in na my wife Dorika Kerbo na my beloved son biamana sana. Ndo chapigo director to Kennedy Gisemba Bwakire tuko pamoja ndo chenga na wanga bana tuwata sema biamono sikundo Frida nabo kandra kurwa sensemo yao. Kerondo chenga Rose Michema tankoro Nairobi Pipeline Mongine Del Monte na Habi Naftali Onyango Victor Omondo Mienda wapi Douglas Ogega Engera Yeli Tongo Jared Oyunge Shila Kemto Salome Onyoni Kalista Wanyatiko Kugorokwe Mbata Rasugu Caleb na Boigo Barnabas Ratimo Gekonge Zakari Makori Miginda Umugaka Kirechana mashabiki onsi Ndizi TV Soimiyensa Kebuna Botambe na Job Maangi na Frida Kerubo. Yes Frida nabo kwenda kurosa nsema kagara nsema anechani chitarafa kidogo. Kerondo chenga James Omanga Onchoka tebanga niko ndani hadi tamati ngaitenga abuna babere bagosoa somurubili wensa kya bono mambye myamano sanu mwanchumuligerelia ndago pinie location yago kerutaliko mwebanga Evans Mokua korwa Emomo Cyber Keroka agatebanga tuko pamoja ndago pinie location tuma ujumbe yage nke kwitira sinamba yesimu ya 0792192834 helindo tumanyenga ngayo kubwati umurobeli wensa kya bono mambia korinde job ngaitebire biga nigotoko so sensemeli ya kabere studio to saso mutimo komukeigo to koirana ntobe to kumulikira magazeti keronda bengo gwetia ase gazeti ya Daily Nation na boigo job ase gazeti ya The Standard igo to scan ko irantara segeke kiribosio elinde tobe to kumanya amange. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Mexico yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire ko banero yabasacha. Tonya konya mataro musocho kaende musocho
nigo turatarira abasubati abaiga iri kumanya ninki gekogera bakora emirimo yiga eyo ekagaire koba na yabasacha umera na nche Dorcas Kemuma asomo ire bomukungu stengo iri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu chinsa ibere chama boba imeyandizi TV iri tumumanye omukungu stengo ningo Womukungu stengo Jumatatu chinsa ibere chabo tuko na Dorcas Kemuma. Laboratory ya Dynapath nigebwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokori bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo sangu tangu kuna unarega kama Elaptech por Dynapath Laboratories itari itomu na atori to kurida marwiri na malaria kuri tori sukari to blood pressure kupima tori kidneys kupima tori liver function test zones for correctly nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asa marwiri buna prostate cancer asa mange batalire imejo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amoneria ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo ikoba gokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde obunge nikoba gutuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyora obolema igorobole inyora kerema nkeliko sekwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga Tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima Imeyandizi TV. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujia bintu byose biriyogokorera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwete chiboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingekero chomugusi. Nyangweso ni ngenda tingoko nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire Keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba. Echinenchi ngekero chomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwande chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maukuru nsara maya patina bagubureba engenchende umuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne ira bare ko mwachinga njo n'cyumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiegochigocha kira rituku lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera Numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne moche mugaso nasiko gichana Womukunguzyo mazyo miaka yako manya barubero semoke musemo mwana Wokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye ine kwabiri gukuria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buliao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka
asili golirigiya niko bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebale nene kurutinsamu cha kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi mgwetara namba chabo Gusi Star Shop nidukole gene asoko gule bintu bikutumeka sige kige tambe asiri gulidense agerera Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomo cho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyomo cho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan X-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bernanye ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wake simi wetrase namba
0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Montumurilia on Ndizi TV ngokwale nibene ase entunda kabere ime yomoroberi obwensa kia ase entunda karono bultambe netokumurekera ajaire obulito ensemo ya magazeti ase ngocha nabaira gwetera ase gazeti ya The Standard. Ase nsemo ya nenigo nkumurekera gazeti ya Daily Nation. Yes, Frida kuna toraso nsemo ya magazeti. Unarekotambe kule Jumatatu niko toko bato kumurekera amangana aire obulito ensemo elia ya siasa. Wale nyabagani au baba ukwanira amangi alingete siasa sere tikoli lero dotora chigosanga nere omo eshimiwa ayo kabeire omo MCA kwegodelia enyamaya Laban Masira ya nkirenga kigeitokera biri kuri lero bose nigara chigutomanya nga obokoreria se county ya Nyamira nga Kibuli haume tutabeto kora matuka mange nga Nyamire bintombere byakorekana bwango iga bitalie bikerano na chigutomanya nga Nyamira no bukurumi bw'ichoire Nyamira magendero ngo korekanare ayonsi mwanchi umuriye antu chikubatoko ya mulikera kerera bigikoraga ense ya moneno siabano mambya. Yes kolende ase modeto soe ase gazeti area ya The Standard torenga na area mulikere ase page y'entangani gazeti ya The Standard page y'entangani engana emurekere neligoli bose ekerengo kigoro kiligoli elinde koba omo Kenya the cost of being a Kenya ne kumulikiranga nigo bono aba Kenya baraba oswa asumu bukobo elinde konekinga nkumanyekana bali kubangana omo Kenya ora singe nchini gora chiwakanigwa ele kwanera amuri kugazeti go kwanera nga buno bugima bwawero wako ngasibono iga aba Kenya babeteri wakanera chibensa kunyora no nyanga na masakaralia yokwiburwa a birth certificate na wigo no nyanga ne certificate uko ni goli kinete kigima no konyole kibande igo okobo mo Kenya bono kwa beire nga wiko tware chibeso tumeke chibesa obugima bwabeire bogo konga boigo nigo omurai gwo mobolie bwa Azimio Raila Odinga aberega konyora okwego koboko okonene ayemaega yetaro ya Ruto ensemeria
ya West Africa. Boiko nigo egazeti ya The Standard ekomolekera umurai wense Dr. William Ruto oyobeta tebanga ndugune nsini yatugwenderete komenya kolengana nekerengo geito ase abeta okwanera abanyagitalinga bate kurwa amaganio ari yekerengo kigoro mona. Ekaro kurigeria se gazeti ya Daily Nation page entangani ndo chenga omuliki gazeti yo na mulikirite amangana anenekero amulikirite oyo kabeire omurai byense Uhuru Kenyatta anakibona Amerika weso kyabene nabo igogo kwanera ogwatananika kwayo kwabeta ko kwene kigwa chinga kyalengase oburai obwense nabo igonga kibabeta bakongusana na nomokonyo ye oyibono iga ole omurai bwense ase obocholi bwabeta bokokolekana nigabereka gukwanera nga asensemelia bali bawete bakomorwa nga kibono iga agendete kumulikira kero omurai bikyamajya ODM Raila Odinga kera betega kubwatirana nere bono iga ni gabere kubwatirana no murai bwense ase guchikwanekya nga nkonyorale ekiro ky'ubunyakirgo ase chinse kiri cyobo mu bwa Africa page ya 5 nalimo ni mulikirite ngani yasubi mekero kuri yele boga sensemende ni go murai bwense abereka gwesoke bene nabo kwanekya nga ati babwati besa ekibara kikoba bakuwakana abanyagitali asabereka kubuli abanyagitali ugotiga omugiro nabo igo kwiranirira obokoreri bwabo ase nga serikali nige bwate emechando na nige genderete kulige chinchira cyogo kongeno nyane uchumi ya Kenya sitarabito kumulikira page ya 4 ya 5 tabeto kuligiria engane yo ase oboime boigo ase page yo entangani nige mulikirete ensemeli yechisemi ngakyaba Kenya bagendete kutumika enibe nyinge ase okwanekya nga abana babo nkonyolera bali chisemi chingaki abange babere bakunganya abana babakorwa chiskuru kiri cya serikali oika ase chiskuru kiri cya abantu nyene nabiga sensemende nige mulikerete team ya Arsenal ngakibona yabereke goba igali goro asensemeri ya EPL kero chinga kibabete bagotwara kero chigo sorry cyabete cyikwanike okora sensemeri ya Man United team ya Man United kero babete bakogosori na Liverpool na bayo bakaba bagosoka ase edro yechigo libere ase ibere page ye 39 ni mulikitengane yo aso bemegoska moto ase page ya kabere ni go mwanchu muri ya emolikerete ngakibano murai bensara chikoba kago siora project asensemeri ya West Pokot yuere chi billion emerongene naisano yokorosia esmiti yerabeke gokonya aba Kenya asensemeri weka sepeje ya kabere nige mulikerete ngakim omuliki obutambe ase wizara y'obulinzi Raymond Omolo abereka gwesoke bana bayokwanekya nga Kenya mbuyere ayamagega yechinse ibere gwesoke bana bayokwanekya nga abantu babo bali gochigikira na sense ya Kenya kubwatikana nga nigo obugima bwabo bwabere bokogosererwa kubwatikana nga nigo abasagani babeire bago target foreigners osinga abantu bali bichinse chichisko ayago chamatukabere magega yensemeri ya United Kingdom na baigo Australia kwa enekya nga abagani korwa chinse cyomba ligocha gocha asense ya Kenya kole ndo muri cyobutamba se wizare yo nigo ayenekiringa ense ya Kenya mbiyere oika ase page ya 3 nigo emulikerete ngakibono mulikibwa mangana abetega ko agosabetega kuinyora obokoreri bwaye ase myaka 30 yaitire chingaki arenge chingaki abetega koligereria obokoreri bwaye ase aroche amakweri na maiso nige mulikerete nga obokoreri obugo seniga berega kuinyora ngaki engane yo yabetege kuirera kuirera obugima bwaye ogotwara obotutukanu ekerabete agako chinga kichobokoreri bwaye ase oboliki bwa mangana igo manchumurire take kwemanya omugano ye page ya 3 ni mulikirite amange page ya 4 nabo igo ya 5 niye mulikirite
cy'umurai bense bono iga aberika gwesoke na gukwanira nga nigo omugiro bw'abanyagitari ogendete koleta obututukano ase wizara y'obochenu ase aberika kwenekya ngabo na iga eserikali tebwati besa icho erabege konyara kubakana elinde kwenekya nga ababeire bagokora umugiro yekera enekire nigo bagendete kubika emerobelyo elinde bayenekye nga obokoreri hango ikirana borekera enekire nga serikali kero kurigereria bona igachibesa bagenderete gusangerera nigo bagendete gutumika sobokoreri bonde nandite bagachugwanchirana abakenya bagendera gucandika kubwatikana n'umugiro yasaba boriri abanyagitari abo kweneke nga nkwirana bale sobokoreri bwabo kinga kibagendete kurigia cinjera cyo gukora umugiro yugose kweneke nga nkubamentera bale kibesa gose guikirania amagani yabo ase peji ya 5 na limo nigo emurikirete nakibano yokabeire omurai wense Uhuru Kenyatta nakibana bereka wesoke bene nabayigo korigereria obokoreri bwaye kirba bete bagutwara okumusanana noyo kabeire omokonyo yuyu romurai wense bonaiga Dr. William Ruto chingaki abete kagwesira Raila Odinga bakaba gutwara okoigwana nga kibono iga Raila Odinga aberega kumunchukira nabayigo goswa asensemeri yo gwanchirana gukora imirimo nere Ruto nabayigo kwenekya nga ngumusira araso guchikonyora ekerogo ky'obunyakirugo ase chinse kiri cyobo mu bwa Africa nigo abekirengani yo ngakoba betroyo gusenga okogenda mincha na magani yawe kubatikana ngani ngo barengamo na Raila Odinga iko kutaka kwemanya mange peji ya 5 na limoni ige muri kirita sensemeje peji ya 5 na kabere nige muri kirita mangana arengete chisemi sekolinde babiri bakwenekya osaki sekolinde mu waziri w'chisemi Ezekiel Machogo nekiringa nigo new funding model gosomoro bilio yabo kwena na chibesa gucha ase chiskuru chobobundi na kyobere kogo konya chiskuru echo kiraye nekiringa abarke babeta bagwikaransira asa matemo AKCSE yo mwaka bwikiri bubere ne 2022 nigo babeta bakwenyorera amabaga ase chiskuru chobobundi nabo igo ogosirwa korwa asensemeli yeserikali Wega se peji yoni yemurikerete nga kibono abayiboli bagendete gutumika $1 chibesa $1 chinyinge asoko nekyabuna abana babongonyora bali chisemi anene ase chiskuru cy'abantu nyene kera babiri bakuriyelia nga niga abayiboli abange ababiri bakunganya abana babokorwa ase chiskuru cy'eserikali wika ase chiskuru cy'abantu nyene akobwatkana keli bagatabanga niga serikali yabereke gosinywa kuirania obokoreri ase chiskuru cy'eserikali anene asoko enekya nga ngomanya bale omubaro bwaborokigwa abara ase chiskuru echo mbinto kibiri babwenete gutumikane na sensemo y'ibitabu aborokya nabo igo ebirugo byo gwikaransira igo babiri bakumurikira mangana ayo alingede chi eserikali kubwatikana noko ena na gosegosira chiskuru cy'eserikali kerobani kirenganigo babiri bakunganya abana bawe peji ya 5 na 3 nigo emurikirite naki yamateyemo egendete kweumya magega yo konyora oyole political blogger wesogo sensemeli mitandao yokolinga amangana siasa oyokorwa asensemeli ebunge ya kitutu chache South County ya Kisii Duke Nyabaro na kibono mubiroye obete kugutuka gasugunanire ase enseyemo kuneni gobani kirenganigo eyamateyegende dekorera ogusira ku mwana obo ase babulire obutiki gokorekana ase bayanegeti ose baganyite postmortem webeke gokorekana elinde babe bakomanya ningi keirerete oyo kwerusya obomoyo gose goitwa ase ensemo yaye Hoskabosio goika ase peji ya 19 bengo kolera se engazeti yo anige muri kedetenga kibona abarkiwa abagende takonyora ogosirwa
kuna boigo kura sensemeri gosipagenda takonyora scholarship kura sensemeri ya British University erindio kwanekyanga nkoiranira bale chisemi chia boigo no murubiri gende takokolekana kwanekyanga kera omorokiwa ngonyorera ale chisemi monchumulire abunongo kolera magazeti ali tukulierera gonyore gazeti ya Daily Nation erindio imanye amangi Jimano Frida sokumulekera ayo na mange alisigazeti ibonto twasigazeti area ya The Standard nige kwanera igoro yoko konga obwekerengo kyubugima naboigo obokungu obonene abakenya bakonyora ekero bakulige ibande abakenya olumanyate ase orubirwa Kenya nechinse chinde ensemo ya Busia ere ensemo ya Boniga bange babo babira koranga ingo babira konyara chinga kichingo kero bakuligia ebibande asengenjo nigo bagweti kwa amangana amange batarachi kwa ebibande sekolende nonyanga nokonyora ibande ebyo ebikonye birebosa nigo bagosa bukibesa kinyinge igo nengana abawonchori benseme libande tukwe murunganiria ase ogosa bukibesa kinyinge linda kwane kinga babeire bakwegwa ebibande toso tukusikubusuka page ya gatatu gazeti ya The Standard yokwanera igoro yokungo kerengo kyubugima ase omokenya bono igani igo mokenya wokana kibesa kinyinge aline kwene kinga nkonyora ale bokolerwa ome yensitu ya Kenya ase wikera bono iga ni gazeti ya The Standard igokwanera igoro yogo kunga kubugima ime yense eito ya Kenya ase emurekerete igoro nonyanga umukenya konyora kibesa kiribu emerongo 3 nigo akobagako nacho kibango kinyinge as agoikera konyora kibesa kiribu emerongo 25 nemo igo okonyoranga wetani kiribunye nigo kikona chwa kurwase omukenya konyora kiribu ekyo emerongo 3 ase ensemo yende oyo konyora kibesa tire emerongo 5 kiribu nigo akobagako na chumaka chika kiribu emerongo 3 na kianda igoga kuna chuchiribu ikomine mochibango igo kwanyoranga omukenyo tego soana kende nyumba asigo nengana imorekeire soboime igoro iyo konga wekerengo kyubimo toske busuka page ya kane gazeti ya The Standard nigo kwanira igoro yenka Elizabeth Gosiria abanate batano nomo ase omubasokano omubegwe para ensemeria ya Salama ni goma yayo Siria abanzo batano nomo asikolende engana yogoichiane naboigo engana yobororoke gima nigo omwamate oyo moboigo abeteka gosira yemaga eno mo ebakuruka Joyce Mudhoni olene miaka 5 nebere niga bagosiria agosira asenye gitari Elia Nairobi Hospital ase alikuligerirwa nabo igo kobwenigwa engana yogoichane kigima nigo omo basokano gwepara obaga okoba tariki eyemo omotienyo kane mwaka bukibubere nemerongo 29 ase ensemelia makweni ase mubasokano yobwatena nenti kigali kinyinge ime yensemo elia engana yuguchanki maswana serikali asibiruwa kwene kinga amachiko ye paranko bwatigwa toskibusu kasipija gatano ni kwaniranga ni gomurai wense ya ense ya Kenya Ruto abeire gakora kitaro ko cyasinsemo kirikia West Africa asi aberga kumwakira Raila ikoko asubikira bonega Raila genda gusirwa nabarai akurwa asorobongo rulia ro West Africa toskibusu kasipija gatano gatatu ukwanira igoro yo yechinsikire cyayisiko kurwanirira Africa buna enchira eyemo yoko konyora libagali lya bene ase okurwania ogonchirolia kweli renigo chinsikire ndakumnyoka me yense ya Africa buna enchira eyemo yokwene kinga ngosira bali Africa sigetambo kerokelia egyokolenda ebinto bitonchokana na twenda page ya gatano nemo ya gatano kabere page ya gatano kabere nige kwanira bo igoro yengane igoro chinse chia isiko
bono igo maete nigo chinse chiri chisigo karba bakonyora nga bagusaria lire nigo bakwiruka tambukero egetinde ase bako bakonachwa fine asukolende lekone kinga babeire bago gendra gotumeka ebintu biri bakora nigo bakonachwa chibesa gete una enchera eyemo ye fine asibese juje cyaretwa ase chinse cya Africa unensemo yusira ebitambukiro biriya byokurenda ebintu bitonchokane nepeje hatana gatatu yukwaneranga nigo bono iga abamanyi bamangana yubulindi bono babiri bagusabanga tiga omurayo letenente ebibago biribire ensemelia ya Haiti abe gako soiwa ase ensemelia yechinkwana igoro yoko yechinkwana igoro yotenenia na bose kwana kinga enseria Haiti ngwetenerere asenge nchoni gobono gabera utora chinguru chinyinge kigima endo kumutika isiko na bokora chikwana kinga ali chigundi chikonyorekana igoro enjera yokonya enseri ya enseria ya Haiti tuskoboso yukase page ya kianda nigo ekwanera igoro ye chisku igoro ye drama meche serio kwegia omoyego monene kwaliganirwa ase ensemo area ensemeria nigo omoyego monene lwachikwaniga kwaliganirwa ase kolende ensemelia ya Embu litikolia lero asikolende abamuraba kwe murunganira chiskulisi abamura chikwirigani ekikwe murunganirianga nigo abange babo babeire bagotigwa isiko yemeyega iyo yechigosoli chukwegya tosebose kase page ye komini kwanera igoro ye ensemelia ya Kenya Kwanza igoro yama kongo agenda chiko banyora ase oborai bwabo ase bono iga abaligetigo chikosoa ase ntunda ya kabere yoborai bwabo makongo bandra gwetera nigo omuri kiwenga seti yamurekerete amakongo amange bagandra gwetera ase peje komina limo astora chukorera egazeti ya The Standard ni ekwanira igoro yomora igwenze enkwana abetega kubwatuka guchia ase abanyagitari igoro yechibesa amagane namange bandate kuru kuna abanyagitari asikolende ensemo ya Dr. William Ruto abetabanga ndutu kwatibesa chibesa bwate njiri torabe tokoba chinke chizo betokoba tebi chechiribu emerongo ebere chiribu emerongo etano nebere echina uchira tukwana abanyagitari asengencho ijoko enekinga babeire bagosoa anemono abanyagitari bali bekerengo ya intensa sigo mwanchu muri Ndizi TV ayuna mangi nabo kwegorera egazeti yao ya The Standard nabo egazeti ya Nation egazeti iri onchete mwanchu muri Ndizi TV obo kwemanya ayo nabo igo amange ayo amurekeire imechi gazeti ekyo ase emambia yabono ngoma nchumulieli abuno togukorera asensemo ya magazeti emambia ya lero kulinde nigo turabe togosoa asumutimoko elinde mbekingo batika asamago kaye job oyorabega ko kwanera igora mangana asiasa anena aliaringete ase county enyamira igoma nchumulie tosikatonyegera ngoira nara segeke kikerubusyo elinda bekagosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijyu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nka conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito
tutoko make sure nga tuapimira omurwaire buya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition